ሰላም ተኸታተልቲ ናይዚ ቻነል ከመይ ትኾኑ ፅቡቅ ክትኮኑ ናይ ወትሮ ትምኒትና እዩ ሎሚ እውን ከም ወትሩ ኣገደስቲ ዝበልናዮም ዓበይቲ ዜናታት ናይ ዓለም ሒዝናልኩም ናባኹም መፂና ኣለና እምበር ሓደ ካብቲ ዓለምና ንነዊሕ እዋን ትፈርሃሉን ትሰግኣሉን ዝነበረት እዚ ነገር እዚ ከይጋጥም ድማ ኩሉ ሰብ ዝምነት ዝነበረ ኣሜሪካ ሓደገኛ ውሳነ የሕሊፍ ኣላ እዚ ውሳነ እዚ ናበይ ገፁ ክኸይድ ክኸውን ይኽእል እንታይ ዓይነት ግብረ መልሲ ክፈጥር ይኸውን ብሕጂ ክርአ እቲ ውሳነ ግን ኣሜሪካ ኣብ ዝሓለፈ እዋን ናይ ዩክሬን ዘለንስኪ ወይ እውን እቲ ናይ ዩክሬን ሓይሊ ብምሉእ ወታደራዊ ኣፅዋር ፍሉይ ወታደራዊ ኣፅዋር ይሓታ ነይሩ ኣሜሪካ ድማ ወላ እውን ኤሮጳ ብምሉእ ይሓታ ነይሩ ኣሜሪካ ግን ትፍቃድ ከልኪላ ንዓለምና ካብ ዘየደሊ ሓደጋ ናይ ኒውክለራዊ ኩናት ኣትሒናታ ተባሂሉ ንነዊሕ ንባይደን እውን ተመጒሱ ነይሩ እዩ እንተኾነ እቲ ኩነታት ናብ ዩክሬን ዘሎ ብቕልጡፍ የንቆልቁል ስለ ዘሎ ሓደገኛ ውሳነ ገይሮም ከም ዘለዎ ክንርኢና እዚ ውሳነ እዚ ድማ ብኩሉ መንገዲ ክንርኢና ራሽያ እንታይ ዓይነት ግብረ መልሲ ክትህብ ትኽእል እቲ ኩነታት ናበይ ገፁ ክኸይድ ይኽእል ንምዃኑ እንታይ ክፈጥር ይኽእል ዝብል ሓደ ብሓደ ክንርኢና Joe Biden reversing a long-standing U.S. policy involving the war in Ukraine. Biden now going to allow Ukrainian forces to use long-range U.S. weapons inside of Russia for the very first time. CNN's Kevin Liptak is traveling with the president in Brazil. Kevin, what more are you learning? So, Joe Biden እቲ ንነዊሕ እዋን ከልኪልዎ ዝነበረ ሕጊ ዩክሬን ኣፅዋራት ናይ ኣሜሪካ ከም በዓል ኣታኪምስ ዝበሃል ክሳብ 300 ኪሎ ሜትር ክኸይድ ዝኽእል ዓበይቲ ሚሳይላት ተጠቂማ ውሽጢ ራሻ ንክትሃርም ንዩክሬን ኣፍቂዱላ ኣሎ እዚ ነቲ መኣዚ ናይ ኩናት መልክዑ ዝቕይር ምዃኑ ቅድሚ ሕጂ እዚ ዓይነት እዚ ኣፅዋር እዚ ክትጥቀም እንተኮይና ዩክሬን ጥራይ ክትጥቀመሉ ትኽእል ኣይኮነን ብምባል ቭላድሚር ፑቲን ተሪር ዝኾነ መልሲ ይቡ ነይሩ ስለዚ እዚ ኣጠቃቅማ ኣፅዋር እዚ ራሽያ ኒውክለራዊ ግብረ መልሲ ክትህብ ምዃና ኣብቲ ዶክትሪናታ ቀዲሓ ኣስፊራት ከም ዝነበረትን እቲ መጥቃዕቲ እውን ኤሮጳ እዚ ዩክሬን ጥራይ ከም ዘይትሕመሎ ምክንያቱ እዚ ኣፅዋር እዚ ነዚ ዘበርክት ዘሎ ንዕዑ ንዕላማታት ናቶም ታርጌት ክገብሩ ምዃኖም ነጊር ነይሩ ስለዚ ናብ ዩክሬን ናብ ካልእ መኣዝን ክሰግር እዮም ዝደፍእዎ ዘለዎ እዩ ዝበሃል ዘሎ ንስማዕየ እንታይ ይብሉ ኣለዉ Yeah, this is a major change in American policy, and it comes at a critical point in the war in Ukraine as Russian forces mass in the city and around the city of Kursk as they prepare for an offensive there, and as North Korea has sent thousands of its troops to fight alongside Russia in that conflict. President Biden making this decision to allow Ukraine to fire the American ATACMS missiles inside Russia for the first time. And this had been the subject of a long... So, እንታይ ዝበሃል ዘሎ እዚ ኩነታት እዚ ኣብ ከመይ ኩነታት እዮም ከፍቅድዎ ሓደገኛ ውሳነ ወሲኖም ዘለው ራሽያ ገጅፍ ሰራዊት ኣብቲ ኩርስክ ሪጅን ዝበሃል ዘሎ ኣብ መሬታ ማለት እዩ ሰራዊት ናይ ዩክሬን ኣብ መሬት ናይ ራሽያ ኣትዩ ስለ ዝነበረ ኣብቲ ኩርስክ ዝበሃል ዞባ ከባቢ 50,000 ሰራዊት ኣኪባ ኣላ ስለ ዝበሃል ዘሎ እቲ ትገብሮ መጥቃዕቲ ድማ ነቲ ሰራዊት ናይ ዩክሬን ካሲዎ ስለ ዝኽእሉ ተባሂሉ እዩ ከምኡ ድማ ናይ ሰሜን ኮርያ ይሕግዞም ኣሎ ዝብል ምስምስ እውን ይጥቀሙ ስለ ዘለው ነዚ ኣብ ከምዚ ኩነታት መድረኽ እዩ ነዚ ሓገዝ ሕጂ ኩላ ዝጥቀሙላ ዘለው ነቲ ምክንያት ንክኾኖም ኢሎም እዮም ራሽያ ሰራዊት ኣኪባላ ናይ ሰሜን ኮርያ ሰራዊት ኣትዩሎ ኣብ ውሽጢ ራሽያ እዩ ዘሎ ሰራዊት ናይ ሰሜን ኮርያ ኣብ ውሽጢ ራሽያ እዩ ዘሎ ናብ ዩክሬን ተመፂኻ ክትዛረብ ዘለካ እምበር ኣብ ውሽጢ ራሽያ ሰራዊት ናይ ኣሜሪካ ኣብ ጀርመን ዘሎ ኣዛራባ ርስቲ ይኮነን ሰራዊት ናይ ኣሜሪካ ኣብ ሩሜንያ ዘሎ ኣዛራቢ ይኮነን ስለዚ ሰራዊት ናይ ሰሜን ኮርያ ኣብ ራሽያ ክመፅእ እውን ከምቲ ኣሜሪካ ሰራዊት ኣብ ዝኾነ ክትገብሮ ትኽእል ከምኡ ክትገብር ራሽያ ከምኡ ዲልስ ንክትገብር ዝኽልክላ ሓይሊ የለን ሶ በቲ ኮይኑ በቲ ምክንያት ይደልዩሉ ነይሮም ድሮ እዚ እቲ ዕላማ ድማ ዶናልድ ትራምፕ ከይመፅእ ከሎ ነቲ ኩነታት ናብ ሓደገኛ መኣዝን ክቕይርዎ ስለ ዝደልዩ እዩ እዚ ኩናት እዚ ንክቕፅል እቲ ናይ ባይደን ምምሕዳር ክንብል ከለና እቶም ድሕሪ መጋረጃ ካብቲ ውግእ ዝረብሑ ዘለው ብዝተኻለ መጠን ነቲ ኩናት ከም ዝቕፅል ክገብርዎ እዮም ዝብል እመታ ወይ እውን ግምት ተዋሂቡ ነይሩ እዩ ተደጋጋሚ ናብ ሰሚዕና ኢና ሕጂ ድማ ኤግዛክትሊ 2 ወርሒ ተሪፍዎ ዘሎ ኣብዚ እንተወሓደ ነቲ ኩናት መኣዝኑ ተቐይሩ ከም ዝፀንሕ ክገብርዎ እዮም ንዶናልድ ትራምፕ ድሕሪኡ ዶናልድ ትራምፕ ወላ እውን ክቕይር ተደልየ ናብ ታይም ዝገብርዎ ዘሎ መፃወድያ እዮም ዝገብርሉ ዘሎ ኣብ መፈንጠራይ እትዎ ኣለዉ ዶናልድ ትራምፕ ዝበሃል ዘሎ ዶናልድ ትራምፕ እውን መግለፂ ይብሎ ብዛዕባ እዚ ክንሪኦ ክንፍትን ኢና እንታይ ምዃኑ running debate inside the American government about the wisdom of allowing Ukraine this new capability. There were officials እዚ ንሪኦ ዘለና ኣፅዋር እቲ ኣታክምስ ዝበሃል እዚ እዩ ክሳብ 300 ኪሎ ሜትር ክኸይድ ዝኽእል ምዃኑ ኣዝዩ ሓድሽ ኣፅዋር እውን ከም ዘይኮነ ናይ 2002 ሚሳይላት ከም ዝኾነ
ብሓፈሻ ነቲ ዓውደ ኩናት ዓብ ለውጢ ክገብረሉ ዝኽእል እዩ ራሽያ ግብረ እዚ ክገብሮ ዝኽእል ማለት ቅድሚ ሕጂ ዘይተጠቀሙሉ ፍላይ ኣፅዋር ኣይኮነን ይጥቀሙሉ ነይሮም እዮም ኣብቲ ክርሚያ ዝበሃል ድዩ ኣብቲ ገለመለ ይጥቀሙሉ ነይሮም እዮም መራኸብ ናይ ራሽያ ክሃርሙ ከሎ ብከምሲታት እዮም ዝሃርሞ ነይሮም ኣይጥቀሙሉ ነይሮም ማለት ኣይኮነን ብዙሕ ካብኣቶም ድማ እቲ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ናይ ራሽያ እዩ ዝኽልክሎ ነይሩ እምበር ብዙሕ ግዜ እዮም ክጥቀሙ ዝፍቱ ነይሮም ሕጂ እቶም ኮፍልሊ ንውሽጢ ዓዲ ክትክስሉ እዮም ንውሽጢ ዓዲ ናብ ውሽጢ ራሽያ ናብ ኤርቤዝ ድዩ ናብ ገለመለ ክትክስሉ እዮም እንድሕሪ ካብቲ ኤር ዲፈንስ ሲስተም እንተደይረኺቦም ራሽያ ብዙሕ ዕንወት ከውርድ ዝኽእል ሚሳይል እዩ ትሕቶ ናቱ ግብረ መልሲ ራሽያ እንታይ ክትብያ ተቐንዲ ከተሓሳስብ ዝግባእ ኣብዚ እዋን እዚ ማለት who were concerned about the risk of escalation in this war. That's something that President Biden has been concerned about throughout the conflict. You also heard officials worry about the stockpiles of ATACMS. These are not resources in endless supply. At the end of the day, the addition of the North Korean troops to this conflict certainly has created a new እንታይ ኣብዝራዩ እቲ ቀዳማይ እቲ ቀይሕ ንሪኦ ዘለና እቲ ሰራዊት ናይ ራሽያ ተቆፃፂርዎ ዝበሃል ዘሎ ቦታታት እዩ ስለዚ ድሮ ሓያል ቦታታት ተቆፃፂሮም ከም ዘለውን እቲ ስትራቴጂክ ቦታታት ዝበሃል ዘሎ ከም በዓል ፖክሮቭስኪ ድዩ ዋላ ሳፕሮሲሽያ ዝበሃል ዘሎ ድዩ እዚኣቶም እውን ቀሪቦሞም ከም ዘለዉ ስለዚ እቲ ምጥፋእ ናይ ራሽያ ክሳዕ ክንደይ ራሽያ ከም ትሪእዎ ዘለኹም እቲ ቀይሕ ራሽያ ተቆፃፂራቶ ዘላ ክንብል ከለና ብድሕሪኡ ተሪኢኹሞ እቲ ክሪሚያ ዝበሃል እዚ ቦታታት እዚ ራሽያ ክትቋፀሮ ከላ ናይ መሬት ባህጊ ጥራይ ክኸውን ኣይክእልን እዩ ስለምንታይ እዚ ቦታታት እዚ ኔቶ ኣብኡ እንድሕሪ መፅኡ ኣፍ ደገ ባሕር ናቶም ክሳዕ ክንደይ ክዕፀ ምዃኑ ረእይዎ እቲ ኩሉ ቦታታት ራሽያ ተቆፃፂራቶ ዘላ ነቲ ኣፍ ደገ ባሕር ናቶም ከውሕሰልና ይኽእል እዩ ዝበልዎ እዮም ዝገብሩ ዘለዉ ሴኪሪቲ ናቶም ኔቪ ናቶም ሓይሊ ባሕር ናቶም ንግዲ ናቶም ዝንቀሳቀሰሉ ቦታታት እንድሕሪ ኮይኑ እዚ እንድሕሪ ኣብታ ጫፍ ኮይኖም እቲ ናቶም ምንቅስቃስ ብጣዕሚ ክሕፀር ስለዚ እቲ ከምዚ ኪሎሜትራት ፑሽ ገይሮም ኣትዮም ዘለዉ ነቲ ናይ ባሕሪ ምንቅስቃሳት ናይ ራሽያ ክሕግዝ ስለ ዝኽእል ካብ ዝብል ውሳነ እዩ ስለዚ ብድሕሪኡ ገይሮም እቲ ክርሚያ ኣገዳሲ ክትብሎ ከለካ ኣፍ ደገ ባሕሪ በንፃሩ ክንሪኦ ከለና ዩክሬን ኣዝዩ ፀቢብ ኣፍ ደገ ባሕሪ እዩ ትህልዋ ብሕጂ ማለት እዩ እዚ ከዓ እቲ ሓደ ካብቲ ደይ መደይ ተባሂሉ ዝግበር ዘሎ ኩነታት ምዃኑ ምክንያቱ ኔቶ ኣብኡ ከኣቱ እንድሕሪ ኮይኑ ንራሽያ ኣብዚ ቦታ እዚ ኮምፕሊት ክሓፅራ እዩ ኣብ ሩሜንያ ኣለዉ ኣብ ሞልዶቫ ክርክር ይካየድ ኣሎ ኦልሬዲ ተዓዊቶም ኣለቶም ኤሮፓ ግን ብሓፈሻ ክንሪኦ ከለና ግን እቲ ኩነታት በዚ ካርታውን ክትርድኦ ክትክእል ኣለካ እቲ ራሽያ ስለምንታይ እቲ ናይ ኔቶ ኣብ ዩክሬን ምእታው ንዓይ ስጋት ፈጥረለይ ክብሉ ከሎ ብጣዕሚ እዮም ናብኦም ክፅግዑ ዝኽእሉ ነይሮም ይፅግዑ ጥራይ ዘይኮነስ ከዓ መስመር ናይ ንግዶምን ገለመሊኦምን እምብቦ እዩ ስለዚ ነዚ እንድሕሪ ኣብዚ ቀረባ ኔቶ እንድሕሪ መፅኡ ብቐሊሉ ንራሽያ ንምጥቃዓን ንምድኻማን ዝቐለለ ክኸውን ከም ዝኽእል እዩ ዝንገር እዚ እውን ሓደ ካብቲ ምክንያታት እዩ ነቲ ነዚ ሕጂ ዝግበር ዘሎ ኩነታት ብዓይኒ ራሽያ ክትሪኦ ከለካ ማለት እዩ has created a new sense of concern in Washington about where this war could be headed. It's a subject of conversation that President Biden has had throughout his trip this week in South America. He discussed it earlier in Lima, Peru with the leaders of Japan and South Korea. He also discussed it yesterday with the Chinese President Xi Jinping, trying to apply pressure on Beijing to apply pressure on its largest, or on North Korea, which is China's largest trading partner, to try እንታይ ዝብል ዘሎ ጆ ባይደን ኣብ ዓበይቲ ዋዕላታት እናተሳተፈ ከም ዝገብር ዘሎ G20 ክራኸቡ እዮም ሕጂ ኣብ ብራዚል ክራኸቡ እዮም ድሮ ናይ ራሽያ ሰርጌይ ላቭሮቭ ናብ ብራዚል ኣትዩ ከም ዘሎ ሓበሬታ ነይሩ ናይ ኣሜሪካ ማሕደርቲ ከምኡ ድማ ናይ ቻይና ብምሎም ኣብ ፔሩ ናይቲ ኤፔክስ ዝበሃል ተራኺቦም ስለ ዝነበሩ ቀጥታ ካብኡ ናብ G20 ክሳተፉ ክኸዱ እዮም እቲ ሕቶ ግን ኣሜሪካ ኣብ ከመይ ኩነታት ከላ ሓደገኛ ውሳነ ወሲና ኣላ ናይ ባሕቂ ዘገርም ኩነታት ኢና ንርኢ ዘለና በቲ ኮይኑ በቲ ግን እዚ ናበይ ገፁ ክኸይድ ይኽእል እንታይ ፅልዋ ክህልዎ ይኽእል ብዓይኒ ኩናት ነቲ ኩናት ክናበይ ክወስዶ ይኽእል ክንርኢ ክንፍትና ብኩሉ መኣዝን ራሽያ እውን ነዚ ግብረ መልሲ ሂባትሉ ነይራ እያ እስከ ብኻልእ መንገዲ ነዚ ክዛረብሉ ከለኹ ንስማዕ እንታይ ዓይነት ሓደጋ ክፈጥር ይኽእል Joining us now for more is retired U.S. Army Lieutenant Colonel Robert Maginnis. Colonel Maginnis, thank you for joining us. And so how does allowing Ukraine to strike Russia with U.S. supplied weapons change the Ukraine-Russia war? So, ናይ ኣሜሪካ ኣፅዋር ተጠቂማ ዩክሬን ራሽያ ንምህራም ነቲ ዓውደ ኩናት ነቲ ዝፍፀም ዘሎ ኩናት
بخمي كغيرو يقول تاي مازن كتحزو يخلي يعطلو دلا. Well, Arthel is probably going to enrage Putin, which of course is problematic. Keep in mind, the intelligence community, according to the New York Times, recently said that Ukraine is losing the war. Now, we know that Zelensky, as you just reported, has come to the United States weeks ago with a victory plan. And allegedly, when he met with President Biden, he made it very clear that using ATACMS and other long-range missiles, such as what the French حدا مجمريا زي ني فلاديمير بوتين بتاعمي كحرقه مخانون راشا كقطع مخانون يزنقر زلو of course نتكونات أكن كودوا ويتطوكبلو وينشمقلنا جرمن مراحيدي والنيرو قال ملي داول نيرو كل خون قالنا يشمقلنا معازم يحزخونو قالنا تبع لقلو نتكونات كل ملكنا كونات غيروا قلو نيوكرين دما كابت زلاتو نبزخف معازم نخد كيد كدفافو قلو بحكي زحزناكا أوروبا بعبي دما مليس حدا جناتا إن عبيك خيدي مالتي متى نزل كينات زلوا نيكولير سقعت كسب زلوا أوروبا كنا تتصبق هنا كلني أبي أوروبا ترجعيو أبزيا وانزيا أبي أوروبا مزيو أبي بيزنس إنفستر قبر زدلي إنفستر نجزيو أتليست كالكوليت قبر كم زغل فلوت يمانياتو نيكولر أو كينات أب دركويت أوروبا قبر زلوا زخنا سبكمو ولا بكال العالم ونت إنفستمنت كتصل ويا غليز بحالجن ساكن دواب كال عالم سقات كل نيجن أبي أوروبا تزلوا كنتات سقات تكوين سكيل لك خلالو نتي سلامنا أوروبا نتقول تبع تعمس علي ولا ترايدي كونه ولا نتي منفسنا يتزبون تعمس علي ولا إذا كنتات. And the UK just released will be helpful. Now, unfortunately, it's a possibility that this could likely broaden the war. Now, keep in mind. The Chinese are allegedly providing lethal aid now to Russia. The Iranians have, and of course, as you just reported, the North Koreans have sent upward to 10,000 troops to Russia, allegedly that are going to be in the eastern provinces helping in the fight against Kursk. So you have a host of issues here. Allowing them to use HIMARS ATACMS that can reach 188 miles inside of Russia could be incredibly problematic. Well, also, here's sometimes بنزلوا زي أسوار زي أفكيد كاني زي هاي مارس كمونة تاكم سبهال متكام نتكوينات كلمة عازن كتحزق كم زغلن حدا كانت نزل على خبر خم زغلن اللي كله جن رشاون كاب تشاينا حاجة استركب على زغون استرجع جس يلهم كل زبروه كم زربات في كدربية لك هذا ينبر استرجع جس جبت زلوا إيران سلزي تشاينا وتهدروا حاجة استقبر لا إيران تحجز الله سمين كوريا سراوي سريدو مالو سلزي بزح نجارات الله عبز نجار زبط حاجن بتغير بتي توسين زول سجومتي التقينات كلام عازن كتحزون حدا جنيا كبر رزق المخانو دما ينجر له. Okay, another question: is there enough time for Ukraine to take advantage of these long-range missiles in the next 64 days? Enough to put Russia and the North Koreans on their heels? Unlikely. ATACMS are not going to make a major difference, quite frankly. What it will do is put Mr. Trump, as he assumes the presidency, in a much worse situation because the Russians, like I said, have been enraged. And so you have a series of things. So أبدن ريزلنا مجمريا أبتي قدامي ريبورتون زي تقصكلكم نيرة سو زي أطوارات زي وحد كتري زلهم أمريكا كلها وحد كتري زلهم يوكرين ترى ديكونس أمريكا وحد كتري زلهم سلزي أتكتكملوا زغلوا من هاي تميسايلات كبوريو وحد يدماز لهم هذا كالاي نخل التورحي انت عينت لو تقبرنا تميزان يكونات قير ودا يقولوا ويون ملك عنا يكونات قير ودا يقولوا نزبل نو ولا حنت قبري كولونيا تونكو قبروا وزغلوا تتري وزلهم بزع صوار زغيرا راشا يوكرين كتهرمو دخل علاماتاتيو ابزغن حنت كنسو لا زلنا امريكا تراي كونت نفكيدا زلا يوكين فرنسان دمانتي ستورم شادوز بحال ناتاتهم نسو دما أقل كسب 500 كيلومتر ونقيد غلي زبال نسون تفقيد لهم على كم حجي بزينا أمريكا نو إلى خلاون كيف قدو دليل ميرم تسجمن بزي تكنولوجيا أمريكا كتبقى سايكل نتي مثال فإذا أمريكا سلزف كده نزيون أفيدا الله مالتيو سو كم نريزلنا تقيح كيح نريزلنا تساتهم كهرموز غول علاماتاتن رحكاتون نمجمع تستقبري سلزي تيكونات كبيت كخون كم زخل زري بزو نجار نرلنا كم دري زلنا دما دايرة شاقبر ملسي انتاي كخوني دما بزعبوي زاربوني مبصري وامدو كل جزء يوكرين كتقبر تخليهم زاربو نايرا شاقبر ملساي زاربوني سلام تا انت تزاري بام تزبي كخوننا مخانو من تزبي كتسيونا مخانو ميفلتيو رايش انت عينت قبر ملسي كتبي عاي زاربوني مبز مينستريم ميديا زغان تايو دايما ديل كانت سب كتدم قرال لك احنا خمسة قبرنا يوكرين كم زغد قبريا أمريكا في إذا أوروبا في إذا تولى لغا
ግብረ መልሲ ናይ ራሻ እንታይ ክኸውን ነት ህዝቢ ክትነግሮ እዩ ዝግባአካ ግን ኣይነግሩን እዮም things that have happened, Arthel. Mr. Biden, in fact, thought that the war in Ukraine was going to bolster our industrial base. It didn't, and he also was hoping that it would degrade the Russian military. Unfortunately, what Vladimir Putin has done is upgrade his industrial base to produce more munitions, and he is, just increasing his selective service to bring more people into the ranks, to include, of course, the North Koreans. So you have the makings of a much broader war. So we need to be incredible. So ከም ዝብለ ዘለኻ ተወሳኺ ኩሉ እቲ ፕላን ባይደን ዝደልዮ ዝነበረ ነዚ ኩናት ክጅምሩ ከለዉ ኩናት ንኩናት ምክንያት ተጠቂሞም ኢንዳስትሪያል ቤዝ ናቶም እቲ ፋብሪካታት ናቶም ኣፅዋር ድዩ ንካልእ ድዩ ኩሉ ሃገራት ኩናት ጀሚሩ ስለ ዘሎ ኣብ ዓድና ከነፍር ኣለና ዝብል ምክንያት ተጠቂምካ እቲ ኢንዳስትሪያል ቤዝ ኣብ ቻይና ተፀጊዖሞ ዘለዉ ናብ ዓዶም ክቅይርዎ ይሓስቡ ነይሮም ኣይሰለጠን ኣፅዋር ኣብ ዓዲ ብብዝሒ ናይ ምፍራይ ዓቕሞም ክዕብይዎ ሓሲቦም ነይሮም ከምቲ ዝድላይ ከደን ናይ ራሻ ዓቕሚ ከዳኽሞ ሓሲቦም በንፃሩ ራሻ ኣዝዩ ሓያል ዝኾነ ኢንዳስትሪያል ቤዝ ክሃንፁ ክኢሎም ኣፅዋራት ድማ ፀብለልትነት ከርእዩ ክኢሎም ወታደራዊ ዓቕምናቶም ዋላ እውን ብዓይኒ ወታደር እውን ዝኾነ ዓቕሞም ክሕይሉ ክኢሎም ተመክሮ ገጅፍ ተመክሮ ናይ ሞደርን ዋርፌር ክወስዱ ክኢሎም ስለዚ መሊስካ ሓደ በዳሂ ዝኾነ ፀላኢን ገበልን እንዳፈጢሮም እምበር እቲ ዝሓሰቡ ዕላማታት ብምሉእ ኣይሰርሐን እዩ ዝብል ዘሎ ሕጂ እውን መሊሶም ፑሽ ክገብሩ ከለዉ ነቶም ፀላቶም መሊሶም ንምሕያል ነፍሶም ድማ መሊሶም ተፀላእትን ታርጌት ንክኾኑን እዮም ዝገብሩ ዘለዉ እምበር ክመፅእ ዝኽእል ለውጢ በዛ ሓይሊ እዚ በዘን ሚሳይላት ኣፍቂዶሞም ዘለዉ ክቅየር ዝኽእል ኩናት የለን ክፍጠር ዝኽእል ሓድሽ ኩነታትን ክህሉ ከም ዘይክእል እዮም ዝነግሩ ዘለዉ እዚኦም ናይ ፎክስ ኒውስ ናይ ኣሜሪካ ሚድያ ኢና ንሰምዕ ዘለና ናይ ራሻ ሚድያ ይኮንና ንሰምዕ ዘለና war. So we need to be incredibly careful here about allowing Zelensky's so-called victory plan to go forward in a way that could just rob us all of our future freedoms. Well, okay, you said that Putin's reaction has already been to increase his forces. Well, he's taking North Korean forces, so he's not that impressive. So his military is wounded by the smaller, mightier Ukraine. That said, listen, as we said, in 64 days, Trump will be the U.S. president. How do you think Trump's military advisors will guide him? Well, it's going to take a while to bring them aboard. Clearly, Waltz and perhaps Pete Hegseth and others will be able to advise him to go slow. Mr. Trump's already made it clear, Rafael, that he wants to get out of this war, wants Ukraine to have peace in the future. And I think that the statements over the weekend by Vladimir Putin suggesting that, he's ready to talk in a matter of speed. So እንታይና ንርኢ ዘለና እቲ ናይ ባይደን ኣድሚኒስትሬሽን ነቲ ዶናልድ ትራምፕ ክፈጥሮ ዝኽእል ናይ ሰላም መኣዝን ለንቀነ ዳርጋ እቲ ቋንቋ ናብ ሰላምን ናብ መወዳእቲ ኩናትን እዩ ተቐይሩ ቀኒቱ ኩናት ትሪእዎ ኣለኹም ከመይ ገይሮም ነቲ ኩናት ቋንቋ ናይ ሰላምን ናይ ዘተን ምስ መፀ ከመይ ገይሮም ቀልጢፎም ነቲ ቋንቋ ናብ ኩናት ቀይሮሞ እዚ ድማ እቲ ስትራተጂ እዩ ዶናልድ ትራምፕ መፅኡ ዝኾነ ክገብር ክእል ግን ዶናልድ ትራምፕ ዝኾነ ንክገብር ከቢድ ከም ዝኾነ ክገብርዎ እዮም ትፍትኑ ዘለዉ ራሻ በዚ ሚሳይላት ተዛሃሪሞማ ተፀኒሖም ራሻ ኦልሬዲ ቅርሕንቲ ክህልዋ እዩ ግብረ መልሲ ክትፍትን እያ ነቲ ክበሃል ዝኽእል ድማ ከይትሰምዖ ትኽእል እያ ስለዚ እቲ ታክቲክ እንታይ እዩ ዶናልድ ትራምፕ ንክወድቕ ነቲ ሰላም ዝብሎ ዘሎ ንኸየምፅኦ መፈንጠራ እዮም ዝገብርሉ ዘለዉ እዚ ከዓ ኣይሆፕ እቶም መራሕቲ ኩላቶም ነቲ ገይም ናቶም ኣስተውዒሎም ሓደ መፍትሒ ክገብርሎም ዶናልድ ትራምፕ ባዕሉ ንባዕሉ ኣገዳሲ ዘረባ ተዛሪቡ ነይሩ ንስማዕ እስከ ነዚ ኩነታት ኣብዚ ድሕሪ እዚ ውሳነ እዚ Biden, the world has become vastly more dangerous, and there is no greater danger than the deadly menace of nuclear weapons and hypersonic missiles. Hypersonic missiles move at many times the speed of sound and 6 times faster than current missiles. Armed with nuclear weapons, they could annihilate entire cities and even countries within minutes. So እንታይ ዝብል ዘሎ ዶናልድ ትራምፕ ኣብ ትሕቲ መርሕነት ናይ ጆ ባይደን ዓለምና ናይ ብሓቂ ኣብ ዝለዓለ ሓደጋን ፀገምን እያ ከይዳ ዘላ ይብላ ኣሎ ሓቂ ድማ እዚ ሕጂ ድማ ዝበሃል ዘሎ እቲ ተገይሩ ዘሎ ሃይፐርሶኒክ ሚሳይልስ ኣሜሪካ ይብላ እዚ ሓደ ካብቲ ከገርም ዝግባእ ሃይፐርሶኒክ ሚሳይል ራሻ በብዝሒ ዘለዋ ቻይና በብዝሒ ዘለዋ ኣሜሪካ ሃይፐርሶኒክ ሚሳይል የብላን ሃይፐርሶኒክ ሚሳይል ማለት ድማ ኣዝዩ ቅልጡፍ ዝኾነ ሚሳይል ድምፂ ናይ ድምፂ ፍጥነት ናይ ድምፂ እንተሪኢኹሞ 6-7 ዕፅፊ ገሊኡ ከማን ክሳብ 15 ዕፅፊ ናይቲ ፍጥነት ናይ ድምፅና ዝኸደሉ ብኾም ማለት እዩ ስለዚ ከምኡ ዓይነት ሚሳይል ዘለዎ ኣብቲ ሃይፐርሶኒክ ሚሳይል ዝበሃል ኒኩለራዊ ዎርሄድ ተጌርካያ ድማ ከተማታት ከተዕንወሉ ትኽእል ሓደገኛ ኣፅዋር እዩ ራሻ ድማ ብብዝሒ ከምኡ ከም ዘለዋ እዩ ዝንገር ስለዚ እዚ እንድሕር ኮይኑ እቲ ኩነታት እቲ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ዶ ዋላ ገለ ትብሎ ዘለካ ከምቲ ዝድለ ክልክል ኣይክልኒ
ኣከምዚ ዝኣመሰለ ሓደጋ ንድዘ ኣለና ሓደጋ ንኽፍጠርና ፈለጥካ ከለኻ እቲ ናይ ኣሜሪካ ምምሕዳር ጆ ባይደን ዝኽተሎ ዘሎ ናይ ብሓቂ ዝሕዝን እዩ እቲ ካልኩሌሽን ናቶም ሓንቲ ኢሎማ ፑቲን ኣይገብሮን እዩ ዝብል ግምት ጥራይ ዘግብሮም ዘሎ ከፈራርሃና ኢሉ እምበር ኒኩለር ክጥቀም ኣይክእልኒ ከምዚ ክጥቀም ኣይክእልኒ እዩ ኣይገብሮ ንኸውን ኢሎም እዮም በረይ ሙሉእ ብምሉእ እንተገይርዎ ክከላኸልዎ ዓቕሚ ስለ ዘሎም ኣይኮነን እዛ ዝብለኩም ዘለኹ ስካት ሪተር ኣብ ኤክስ ፖስት ገይርዋ ዝነበረ እዩ ኩሉ ግዜ እቲ ዝገብርዎ ዘሎ ኤስካሌሽን ብግምት እዩ ፑቲን ሲ የፈራርሃና እዩ ዘሎ እምበር ኣይክገብሮን እዩ ካብ ዝብል ዘረባ ምዃኑ እዩ ዝብል ዘሎ And we cannot let this happen. If you take a look right now, the nuclear word is being mentioned all the time. This is a word that you're not allowed to use. It was never used during the Trump administration, but now other countries are using that word against us because they have no respect for our leadership. World War III would be a catastrophe unlike any other. This would make World War I and World War II like very small battles. The best way to ensure that such a conflict never happens is to be prepared with unmatched technology and unrivaled strength. To this end, when I'm commander-in-chief, which we did an awfully good job at rebuilding. So Donald Trump እንታይ ዝብል ዘሎ ድሮ ከይመፅእ ከሎ ሞራል ናይቲ ህዝቢ ሓፍ ንምባል እምበር ፍሉይ ነገር እኳ ክግበር ዝኽእል ኣይመስለንን ብሓፈሻ እንታይ ዝብል ዘሎ ኣብዚ እዋን እዚ ኒኩለራዊ ኩናት ቀፃሊ ዝጥቀስ ዘሎ እዚ ኸ ናይ ብሓቂ ዘሕዝን እዩ ኒኩለራዊ ኩናት ተባሂሉ ብፍፁም ክዝረብ ዘይግብኦ ቃል እዚ ኣንጻርና እውን ዝጥቀሙሉ ሃገራት ኣለዋ ኣብዚ እዋን እዚ ከዓ ክሳዕ ክንደይ ተደፊርናን ተናይቕናን ከም ዘለና ዘርኢ እዩ ስለዚ እዚ ኣብ ግዜ ናተይ ምምሕዳር ኣይጋጥምን እዩ ኣነ ፕረዚደንት ምስ ኮንኩ ድማ ኣብ ከምዚ ኩነታት ኣዝዩ ንሓያላት ክንከውን ክንክእል ኣለና መወዳድርቲ ዘይብሉ ወታደራዊ ፀብለልትነት ክንፈጥር ክንክእል ኣለና ዕላማ ድማ ከምኡ ዓይነት ወታደራዊ ዓቕሚ ንምግባር እዩ ኣብ ትሕቲ ናተይ መርሕነት እዩ ዝብል ዘሎ ስለዚ ኩሉ ነገር ብዓይኒ ወታደራዊ ሓይሊ ጥራይ ክፈትሕዎ እዮም ኣሜሪካ ዝደልዩ ትሕቶ ግን መጠን ግዜ ዝኸደ መጠኑ ቻይና ብፍላይ ቻይና ክትሓልፎ ምዃና ብወታደራዊ ዓቕሚ ምክንያቱ ቻይናውያን ብጣዕሚ ብቅርጡ ኣገባብ እዮም ዝሰርሕዎ ዘለዉ ከም ናይ ኣሜሪካ ኣብ ኮርፖሬሽንስ ናይ ሃብቲ ናይ ምንጭ ናይ ሃብትን ናይ ገንዘብን ዝኾና ኣይኮነን ኣፅዋር ዘፍርያ ዘለዋ ቻይና መንግስቲ ብናቱ ስትራቴጂክ መንገዲ ነቲ ኣፅዋሩን ወታደራዊ ዓቕምናቱን ይሃንፆ ስለ ዘሎ ምስቲ ኣሜሪካ ትኽተሎ ብዙሕ ብልሽውና ኣብ ፔንታጎን ከም ዘሎ ዝንገር ከቢድ እዩ ነቲ ናይ ቻይና ዓቕሚ ወይ እውን ብዚ ናይ ራሽያ ዓቕሚ ምዕቡል ኣፅዋር ቀልጢፎም ንከፍርዩ ንክግደዱ ምክንያቱ እቶም ኮርፖሬሽንስ ንመክሰበን ጥራይ ዘዋፅን ዘኽስበን እየን ዝገብራ እምበር ነቲ ሃገር ክጠቅም ዝኽእል ጥራይ ኮኑ ዝገብሩ Building our military, we rebuilt the entire military. Once again, I will work with Congress and our great military leaders, not the ones you see on television. I don't consider them leaders. But we're going to work with them to build a state-of-the-art, next-generation missile defense shield. Just as Israel is now protected by the Iron Dome, a dream once thought impossible, America must have an impenetrable dome to protect our people. We worked with Israel to develop that dome. They relied on us, not just them, they relied on us. We have technology that's unsurpassed, but our past leaders haven't really wanted to use it. I rebuilt our military at a level that nobody... So, Donald Trump እንታይ ዝብል ዘሎ ንሕና ትክክለኛ መራሕቲ ብፍላይ ኣብቲ ፔንታጎን ኣብቲ ሚኒስትር ምክልኻል ናቶም ብዙሓት ዞም ጀነራላት ኣንጻሩ ዝዛረቡ ኣብ ቲቪ እናመፁ ዓሰርተ ግዜ ዝፍክሩ ከም መራሕቲ ይቆፅሮም እያ ዓታቶም ዘይኮኑስ እቶም ሃገራውያን መራሕቲ ኣብቲ ፔንታጎን ብዙሓት ጀነራላት ክሰጉ ከም ዝኽእል ዝጥርጠር ዘሎ ድሮ ራዕዲ ፈጢሩሎም ከም ዘሎ እዩ ዝንገር ስለዚ እንታይ ይብላ ኣሎ ምሳቶም ኮይና ወታደራዊ ዓቕምናትና ከምቲ እስራኤል ዘለዎ ኣይሮን ዶም ዝበሃል ንሕና ድማ ከምኡ ክንገብር ኣለና ክንደይ ግዜ ኣብዚ ቪድዮ ከም ኢለኩም ኣሜሪካ ንባዕላ ዘይብላየን እስራኤል ጌራትላ ኢለኩም ኣሜሪካ ከምቲ ዝድለ ኤር ዲፈንስ ሲስተም የብላ ራሽያ ኣፀቢቑ ብዝተዓፃፀፈ መልክዕ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ኣለዋ ኣብ ዓዳ ምስ ናይ ኣሜሪካ ክትወዳደሩ ከለካ ኣሜሪካ የብላን ፍፁም ማለት ኣሜሪካ ትግምት ናቶም ክሃርመና ዝኽእል ሰብ የለን ዝብል ግምት ስለ ዘለዎም ስለዚ እቲ ኣፅዋር እቲ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ኣብ እስራኤል ዘሎ ንኣብነት የብሎም ንሶም እስራኤል ነብሶም ዝከላኸለሎም ኣለዎ እዚኦም ግን የብሎም ስለዚ ንሕና ኢና ሓጊዝናዮም ስለዚ ናባና ክንገብርና መራሕትና ብዛዕባ ዓዶም ስለ ዘይሓስቡ ክሳብ ሎሚ ክገብሩላ ይከኣሉ እናበለ እዩ ዘማርር ዘሎ ሓቂ ድማ በቲ ኮይኑ በቲ ኣነ ምስ መፃኹ ከምቲ ቅድሚ ሕጂ ዝገበርክዎ ሚሊታሪ ዓቕምናትና ንላዕሊ ገፀይ ክገብሮ ክፍትን እየ ዝብል ዘሎ ንርኢ ማለት ዶናልድ ትራምፕ ብዙሕ ክገብር ምዃኑ እዩ ዝዛረብ ዘሎ ግን ንምንታይ ክዕወተሉ ኢኻ But we have to now go that further step. We must be able to defend our homeland, our allies, and our military assets around the world from the threat of hypersonic missiles, no matter where they are launched from.
Our adversaries must understand that they, not the United States, will be totally destroyed if they ever dare to launch missiles against our homeland. The Space Force, which was inaugurated under my leadership, will have a very vital role to play. It was such an important thing we did. The Democrats fought us all the way, but we got it passed. First time in 79 years, a new force. Just as I rebuilt our military, especially. So Donald Trump كم زبلو زلو درو بأفكار مفخخار تيابتو تدراو عامين إحنا زحيلنا هنا أدنا زبرت أيو مسانا ورادر زخلي يلا نزبل مناورة كنت كم يزفتن زلو it's always نتزب مورال نتزب حقا زيسي مستي إيقونا أمريكاويان نعناز ورادر يلا سلزبلو أيوتي تزلو كنتات الجن مالس نابو زي دونالد ترامب بتملك بتوي تخفيتو زلو كنتات عمسيلو ملختناتو كم حلالف زفتنو الليو أنا بيك أصوم خدهم زخلو أبزي جسك كلتا نغرات كن ركن فتنينا. Not mean that he doesn't want to sit down with world leaders. Putin wants peace at all. But that does not mean that I don't think Putin wants peace at all. But that does not mean that he doesn't want to sit down with world leaders. For him, it destroys the political isolation that's been built since the beginning of the war. And it benefits him to sit down, talk, and not reach an agreement, I would say. أبزي ناي راديو ديو قال تراخيبو أبس زاربو بزو حق داس زارباتاتي تزاريبو هذا كابو دما تنا أوروبا تبغى صوت ناي سلام فلاي ناي جرمن chancellor أولاف شولز قبرو قبل أمريكا جديدة دونالد ترامب جديدنا أنا أبتأولا ناي سلام كف قبل ناي كلني بمبالي تزاريبو زها بزو حينات جرمن سفتيرو لو مهنياتو يوكرين تايد ليتا ويون تكرتات بخمك تودعت دلي أمريكا غدلونا تلوالي نسبة Efforts to resolve the ongoing conflict in Ukraine have gained renewed momentum, with both Ukrainian President Volodymyr Zelensky and US Defense Secretary Lloyd Austin emphasizing the need for diplomatic solutions. Zelensky has expressed his commitment to ensuring the war ends through negotiations in the coming year. On our part, So كم نريد لنا تكونتات بدبلوماتيك من قدي كفتحلو زغل من قدي كنا كم زلو أمريكا دقاقي ما تنقرون كم زلا أتي وتدروا عيني قبرو وزفتنو كله أي سرحن فتينوميم أي سلطن لذي مفتحناتو at the end of the day بدبلوماسياوي من قد كون كم زغل أبو جنتهم يوكرين انت عينت مفتحينا هم دلي مالت زيلنسكي بعد جمال له محجي دبلوماسياوي مفتحي كي جبر كالكيلو محجر ما مريت مسكسرة ناب دبلوماتيكاوي مفتحي كمال سوا خلو بهزبون بعد دون سبط عبالنا تكلو خمسة كل أما جزابي دلي أوكي نغطس الجبزي. I just first want to ask you about the breaking news that we've been reporting on. President Biden approving Ukraine's use of these long-range U.S. weapons inside of Russia. What do you think about that move? Well, it's the right decision. I'm just worried it's too little, too late. That this should have happened 2 years ago, and it's emblematic of the sad reality that although the United States wasn't able to deter the Russian invasion for this 2.5 years, Russia has largely deterred the United States and NATO from providing adequate assistance to Ukraine on a strategic basis. It's been one long public debate after another, going back to shall we. So كم نريم دلنا توم نهاي كوينات قصقصتي كم بعد جون بولتن مفتتهم رقيبهم زي بتعمل صبغ حسابي صبغ السنة دونغينا كمان بتعمل دونغينا يمزولو زلو تدونغينا دما نتسعرت مغنيات سلزغونا كاي دونغينا سلزهبنا هنا تسعيرنا نمبال تتكميا لذي نريم لنا توم نكوينات زدليو تكوينات كسفح في زدليو ناي كوينات ربح زلهم مستوم ناي كوينات كامبانيتات ناتوم دمسي كوغلو حزفتنو كل جزء تكوينات كسفح إيران تخوينو كتر مالوا يوكرين تخوينو تخوينو أسوار كوابا مالو نشاينا تخوينو أنا مكوت صاراني قال ملك كل نكوينات زعدم دحرقينو let's go try تزربا that's why ما بزوج زي أكتيف كمال على ستريو CBS تخويني كمان ستريو أبدي CNBC ديوكا أب كل تناي أمريكا ميديا number one كمان خاطريو سخان تايو هذا كابتوم تميتي وتدروا عين تايز بالميليتري industrial complex ميديا دما أبي دوميو لازم كم جيرهم نتي حسب كم زي حالي تقوينهم نتقوينات كم تصبح في عقبر وتربح هذا ما منسعر بزي قدس تقوينات تقتيلو ربحها كم زلوا مجنزابير اللي
supply ATACMS to the Ukrainians at all? First it's no, then there's a debate, then there's yes. Should we supply the Ukrainians Abrams tanks? First it's no, then there's a long debate, then it's yes. Should we supply the Ukrainians with F-16s? First it's no, then there's a long debate, and it's yes. Now can we allow the Ukrainians to use ATACMS inside Russia? After a long debate, now it's yes. But it's 2 months until Donald Trump is inaugurated, and I think there's little doubt what's going to happen here. Aid to Ukraine is most likely to diminish significantly, and it's, I think, the failure of the past 2.5 years to supply weapon systems on a strategic basis. It's a major contributing factor to the military gridlock we see. So እንታይና ንርኢ ዘለና እቲ ኩነታት ዝበሃል ዘሎ almost መብዛሕትኡ ግዜ ወላ ትስጉምቲ ክወስዱ ከለዉ እናተጠራጠሩ እዮም ኣሜሪካ ዝወስድዎ ነይሮም እናተጠራጠሩ እዮም ድሕሪ ክንደይ ካልኩሌሽንስን ይህም ድሕሪ ምባል እዩ ምክንያቱ ናይ ኣሜሪካ ናይ ራሽያ ተሪር ግብረ መልስን ድሕሪ ኣጋጢሙ እቲ ኩናት ቀልጢፉ ካብ ቁፅፅር ወፃኢ ክኸይድ ከም ዝኽእልን ምክንያቱ ኒኩለራዊ ኩናት ሰዓሪ ዝበሃል የብሉን ተለኻኺምካ ምጥፋእ እዩ ስለዚ እቲ ንራሽያ ዝቕስቅስዎ ዘሎ ንምንታይ ብሓደጋ ብሓዊ ፀወታ ከም ዝኾነ ደርሆሲ ብኻራ ፀወታ የለን ኢላ ኣበሃል ስለዚ ንሪኦ ዘለና ናይ ብሓቂ ብሓደገኛ ሓዊ እዩ ፀወታ ዝግበር ዘሎ ምናልባት ኣሜሪካ ርሑቕ ዘለዉ እዩ ዝመስሎም በዓል ባይደን ግን እቲ ወታደራዊ ነውፅ እንተጀሚሩ ግን it's not going to be difficult ብፍላይ ብናይ ራሽያውያን ካልኩሌሽንስ መብዛሕትኡ ግዜ ኣሜሪካ ናይ 10 ፍልሊ ዘለዋ ዋሽንግተን ዲሲ 11 ደቂቕ ዘለዋ በቲ ኒኩለራዊ ሃይፐርሶኒክ ሚሳይል ናቶም ኣብ ውሽጢ 11 ደቂቕ ዕላሞም ካርሙ ከም ዝኽእሉ እዮም ዝንገር ስለዚ እቲ ኩነታት ኣይሆብ ኣብ ከምኡታት ኣይብፅሓ ንኸውን ዴኤስከሌት ገብሮ ኾኑ ብሓፈሻ ግን ንሪኦ ዘለና ኩናት ንከስፋሕፍሕ ብጣዕሚ ህንጡይነት ከም ዘለዎን ወይ እውን ሰላም ንኸይመፅእ ዶናልድ ፑቲን እውን እኮ ንፁር መልእኽቲ ይቦም ነይሩ እዩ In the updated version of the document, aggression against Russia by any non-nuclear state, but with the support of a nuclear state, is proposed to be considered as their joint attack on Russia. Russia will also consider the possibility of using nuclear weapons when receiving reliable information about a massive launch of means of aerospace attack. እንታይ ዝብል ዘሎ ራሽያ ኣብ ዶክትሪናትና ቀይርና ያለና እሱ ድማ ዝኾነት ሓይሊ ኒኩለራዊ ኣፅዋር ዘይብላ ሃገር ዩክሬን ክትከውን ትኽእል እያ ዓበይቲ ሚሳይላት ተጠቒማ ብናይ ሓገዝ ናይ ኒኩለራዊ ሓይሊ ዝረኸበቶ ሓገዝ ናባና ክትኮሰፈት ኢና ኒኩለራዊ ግብረ መልሲ ክንህብ ኢና እሱ ጥራይ ግን ኣይኮነን ኮለ ጌና ከይተተኮሰልና ከሎ ክትኮሰልና ዝኽእል ጥርጠራ እንተርኢና ኮይና ዝኾነ ይኹን ምንቅስቓስ ተርኢና ኮለ ጌና ኣባና ከይመፅእ ከሎ ግብረ መልሲ ክንህብ ምዃንና እዩ ዝብል ዘሎ ስለዚ ክብገስ ከሎ ተራዳራትናትና ዝኾነ ምልክት ተሂብና ንሕና ስጋት ተሰሚዕና ግብረ መልሲ ክንህብ ኢና እዩ ዝብል ዘሎ ስለዚ እዚኣ ድማ ንፁር ዝኾነ መልእኽቲ ሂብዎም ባይደን ድማ ሰሚዕዋ ኣይገብሮን እየ ኢሉ ነይሩ እንጂ ድማ ምናልባት ነዚ መልእኽቲ ዝረስዕዎ ክኸውን ይኽእል እዩ ወይ እውን ኣይ ቲንክ ኣሽኪዖሞ ክኾኑ ይኽእሉ እዮም በዚ ኮይኑ በቲ ሕጂ ነቲ መርገፅና ትቐይሩሉ ኣሜሪካ እዚ ኩነታት ናበይ ክኸይድ ድማ ክንዕዘብ ኢና ማለት እዩ And their crossing of our state border. This includes strategic and tactical aircraft, as well as cruise missiles and drones, hypersonic and other delivery vehicles. Russia reserves the right to use nuclear weapons in case of aggression, including if the enemy, using conventional weapons, poses a critical threat. It is important to note at this point that these are at this time proposals to amend Russia's nuclear weapons use doctrine. We heard from Vladimir Putin multiple scenarios in which the rules and regulations governing how Russia can use its nuclear So Vladimir Putin ኣብ ግምትን ኣብ ጥርጥርን ኮይኖም ጌጋ ካልኩሌሽን ንኸይገብሩ ንፁር ዝኾነ መልእኽትን መርገፅን ነጊርዎም ኣሎ ኣብ ከመይ ኩነታት ኒኩለር ክጥቀሙ ከም ዝኽእሉን እንታይ ዓይነት መጥቃዕቲ ተገይሮም እንታይ ዓይነት ግብረ መልሲ ክህቡ ከም ዝኽእሉን እዚ ከዓ እንታይ እዩ ኣብ ናይ ኒኩለራዊ ኩናት ዘድሊ ቀይሕ መስመር ክትገብር ክትክእል ኣለካ ነቲ ቀይሕ መስመርካ ድማ ብንፁር ኮሚኒኬት ክትገብሮ ክትክእል ኣለካ ናይ ጌጋ ካልኩሌሽንስ ንኸየጋጥም ፀገም ኮይኑ ዘሎ ኣብ ኣሜሪካ ብፍፁም ሓደጋ ናይ ኩናት ዘይርዳእ ስምብራት ናይ ኩናት ዘይብሉ ቃንዛ ናይ ኩናት ዘይስምዖ መርሕነት እዩ ዘሎ ምክንያቱ ኩናት ካብ ዘይርኢ ህዝቢ ኣሜሪካ ይኹን እቲ ፖሊሲ ሜከርስ ኣብ ኣሜሪካ ነቲ ኩናት ብፅሑፍ ወይ ብዘረባ እዮም ዝፈልጥዎ ቀፃሊ ስቃይ ኣብ ካልእ እዮም ዝሪኡ ኣብ ነብሶም ሪኦም ኣይፈልጡን እዮም ስለዚ ስዋይ እቲ ቃንዛ ናይ ኩናት ክርድኦም ኣይክእልኒ ዋጋ ከፍሉሉ የለዉ ነብስኻ ዋጋ እንተኸፊልካ ጥራይ ኩናት ክርዳእካ ዝኽእል ወላ እውን እዚ ኩነታት እዚ ኣብ በዓል ኢትዮጵያ ትሪኦ ኢኻ እቲ ኢሊት ናቶም ነቲ ኩናት ብፍፁም ስለዘይትንክፎ ኩሉ ግዜ ብዛዕባ ኩናት ክፍክር ኢኻ ትሪኦ ኩናት ናይ ብሓቂ ስምብራት ድሕሪ ኣለካ ኮይኑ ናይ ኩናት ቃንዛ እንተለካ ኮይኑ ኩናት ኣይትምነዮን ኢኻ ናይ መወዳእታ ምርጫኻ ክኸውን ዝግባእ የግዳስ ግን ንኩናት ስኻ ኣብ ስክሪን ቴሌቭዥን ጥራይ ትሪኦ እንተኮይንካ
ኣብ ሂወትካ ድማ ዘየጋጥመካ እንተኮይኑ ፀገም ከጋጥም ናይ ግድን እዩ Weapons will change. The first scenario is if a non-nuclear power attacks Russia with conventional arms, but poses a grave or critical threat to Russia's sovereignty, the Russian leadership will be able to use nuclear weapons to neutralize that threat. The second scenario and how things will change is if that non-nuclear power that is attacking Russia is aided, supplied, abetted by a nuclear power, then that nuclear power will be considered a party to this conflict, so a joint attack on Russia, which will mean Russia will be able to use nuclear weapons both on the non-nuclear power and the nuclear power that it will consider attacking it. So ከም ዝብልዎ ዘለዉ ንፁር ዝኾነ መልእኽቲ እዮም ዘመሓላልፉ ዘለዉ ራሽያ እንታይ ዓይነት ግብረ መልሲ ክትህብ ከም ትኽእል ኣይሆፕ ኣይትገብሮ እንትኸውን ወይ እውን እቲ ኣታክ ምስ ዩክሬን ክጥቀምሉ ዝፍትኑ ዘሎ ኣየር ዲፈንስ ሲስተም ናይ ናይ ራሽያ የውድቆ ኸውን እማ ኣብ ካልእ ሓደጋ ኣይብፅሓን ይኸውን ኢና ንብል ምክንያቱ እዚ ኩናት እዚ ከስፋሕፍሓሉ ዝደሊ ገና ገለገለ ሰባት ኣለው እዚ ኩናት እኮ ወረ ኩናት እንገለ እኳ ሄይ ማይ ፍሬንድ ዓለም ተቐይራ እያ ከም ቀደም ከይመስለካ ዓለም ተቐይራ ከም ቀደም ኣይኮነን ኩናትን ወረ ኩናትን እሱይቲ መድረክ ትሕርጅ ክሳብ ኣሜሪካ ዝጊላ ቦታ ትሕዝ እዚ ሓድሽ ኣቲንያ ዘለና መድረክ ሓይልታት ኣሜሪካ ባላንስ ናታ ክሳብ ዝርዳኣ ኩናትን ወረ ኩናትን ብቴሌቭዥን ጥራይ ዘይኮነስ ኣብ ሪያሊቲ ክትሪኦ ኢኻ እሱይቲ መድረክ ሓድሽ መድረክ ኣቲና ኣለና እቲ ቀደም ኩናት ገለ ኣብ ናይ ሆሊውድ ፊልም ጥራይ ትሪኦ ዝነበርካ ሎሚ ሪያሊቲ እዩ ምክንያቱ ኣሜሪካ ድሌታ እናገበረት ትኸይድ ነራ ሎሚ ግን ነቲ ድሌታ ድሌት ክትገብሪ ትኽእልን ይኽእሎም ክብድህዋ ዝኽእሉ ሓይልታት መፂኦም ኣለዉ እሳ ድማ ኣይትደልን እያ ዘላ ክትብዳህ ስለዚ ክሳብ ቦታ ትሕዝ ኣሜሪካ እዚ ኩነታት እዚ ክቕፅል እዩ ኣሜሪካ ነገራታ ብሓይሊ ከተተግብር ክትፍትን እያ ካልኦት ድማ ነቲ ሓይሊ ክቕበልዎ ኣይኮኑን ጎንፂ የጋጥም እዚ ከዓ ኣብ ኩሉ ዓለም እዩ ኣብ ዝደለይዎ ቦታ እንተዘይሰሊጡ ኣሜሪካ መንግስቲ ክቕይሩ ክፍትን እዮም ውሽጣዊ ምትእትታው ገብሩ ኣለዉ ፖለቲካዊ ወጥሪ ክፍጠር እዩ ተን ካልኦት ሃገራት ድማ ክሕግዝዎም ክፍትን እዮም ስለዚ ኣብ ብዙሓት ሃገራት ፀገም ናብ ጎልሐ ክትሪኦ ኣብ ብዙሕ ቦታታት ማኒፌስት ክኸውን ክንፀባረቕ ክንሪኦ ኢና ስለዚ ከም ቀደም ከም ዘይኮነ ነገራት ኣስተውዒልካ ምርኣይ ከድሊ ምዃኑ ምግንዛብ የድሊ And Zelensky has said as much as well. What we don't need to do at this late hour in the Biden administration is exacerbate a pretty bad situation that perhaps has a chance of resolving itself in a peaceful way in the near future. I think all of us want peace. What we don't want, obviously, is the total occupation of Ukraine by the Russians and more killing. And that's unfortunately what's happening. But is there any way to look at it from this other perspective, which is, sure, it's going to poke the bear, it's going to make Putin more angry and angrier and more fierce as he can be. But what's the other side of this? Because this agreement that could happen in the next 64 days or so means that Ukraine has to once again give up territory to Russia. So እንታይ ዝብል ዘሎ እቲ ኩነታት እዚ ኩናት ብምስፍሕፍሑ ክመፅእ ዝኽእል ሓደጋ ንኩሉ ሰብ ስጋት ክፈጥር እዩ ዝግብኦ ዶናልድ ትራምፕ በቲ ኮይኑ በቲ ናይ ሰላም ሃዋህው ካብ ምቕታልን ኦኬ ዩክሬን ተወሪራ መሬታት ተወሲዱ ማንም ደስ ዝብሎ ነገር የለን ኢሉ ግን እቲ ሕቶ እንታይ እዩ እዚ ኩናት ብምቕፃሉ እንታይ ረብሓ ኣለዎ መሊሶም ይሞቱ ኣለዉ መሊሶም ይኸስሩ ኣለዉ መሊሶም ጥፋት እዩ ዝመፅእ ዘሎ ስለዚ ነዚ ኩናት ጠጠው ከተብለሉ ትኽእል መንገዲ ድኣ ክፍጠር ኣለዎ እምበር መመሊስካ ነቲ ኩነታት ምሕላኽሲ ውፅኢታዊ ኣይኮነን ፅቡቕ ነገር ድማ ከምፅእ ኣይክእልኒ እናበለ ይዛረብ ዘሎ ትክክለኛ ዘረባ ድማ እዩ እቲ ቤዝ ናይ ዶናልድ ትራምፕ እቲ ኩናት ጠጠው ክብል እዮም ዝደልዩ ዘለዉ እዚ ማለት ግን ዩክሬን ፀልዋ ማለት ኣይኮነን እቲ ኩናት ዝብገስ ዘሎ ብመሰረቱ ናይ ኣሜሪካ ስለያዊ መርበባት ዘበገስዎ ምዃኖምን ንምስፍሕፋሕ ናይ ኔቶ ዝተገበረ ዳ እምበር ዩክሬንን ራሽያን ፀገም ስለ ዘለዎን ኣይኮነን ስለዚ ነቲ ሓቂ ክሓብዎ ብዙሕ ግዜ እዮም ዝፍትኑ እቲ ኩንነት ግን ነዚ ዝመስል how's that just a great move? Yeah. This is a bad situation for all involved. I do believe with the Russian parliament having already accepted the 4 provinces of eastern Ukraine as part of its kingdom. And in the category of what in the hell is he doing, President Joe Biden has been, according to the Wall Street Journal, and actually Washington Post, New York Times are all reporting this, that he is authorizing Ukraine to use American long-range weapon systems to strike deep inside of Russia. Now, as you know, we've been talking for quite a long time that this is the potential escalation of this war into territory that it is not seen at all. And that one of the things that I had feared from the outset and thought maybe we had dodged a bullet with the elevation of Donald Trump as the next president, because he had been campaigning emphatically on a decision to bring the war. Now, as I have told you since this. So, ከም ንሪኦ ዘለና ጆ ባይደን እቲ ኩሉ ሰብ ዝፈርሆ ዝነበረ ሓደገኛ ውሳነ ክውስን ከም ዝኽኣለን
نبزح سب دما زدممه ውሳነ ምዃኑ ምግንዛብ የድሊ ምክንያቱ እዚ ፅልዋናቱ እቲ ምዕራባዊ ሚድያ ክሓቦይ ዝፍትን ግን ናይ ብሓቂ ናብ ሓደጋ ንዓለምና ናብ ከቢድ ሓደጋ ክወስዳ ዝኽእል ኩነታት ኢና ንርኢ ዘለና issue first came up really especially back in September but even before that the use of long range weapons are not going to change the tactical outcome of this war that is already decided. Ukraine has lost the war. There is no path even to hang on. Long ago, back in late 2022, they really lost any possibility of ever going on the offensive and driving Russia out. And that was exposed as being completely absent in 2023. By all rights and rationale and morality, we should have brought the war to an end even before the end of 2023 when it was. So እንታይ ብላ ኣሎ ኣብ ዘይስምዕዎ እዚ ትዘረባ እዚ ኩናት እዚ ዩክሬን ክስዕሮ ከም ዘይኮነት ኣብ መወዳእታ ናይ 2022 ተፈሊጡ ነይሩ እቶም ትክክለኛ ርእሱ ዘለዎም ብስምዒትን ብፍብረኻን ዝዛረቡ ዘይኮነ ኣብ ኩንነት ኮይኖም ክሪእዎ ከለዉ ዩክሬን ንራሻ ደፊኣ ከተውፅኣን ክስዕራ ከም ዘይትኽእል ብዙሓት ኩናት ከጀመረው ንፈልጡ ነይሮም እቶም ዝጀመረ ዝረኣዩ ድማ ኣብ መወዳእታ 2022 እዚ ኩናት እዚ ዩክሬን ክስዕሮ ከም ዘይትኽእል ኣብ መወዳእታ ናይ 2023 ድማ ብንጹር ምክንያቱ ኣብ መፋርቕ ናይ 2023 እንታይ ገይሮም ነይሮም እቲ ዝዓበየ ካውንተር ኦፈንሲቭ ተባሂሉ ብዙሕ ዝተዘርበሉ ብዙሕ ኣፅዋራትን ብዙሕ ሓይልን ብዙሕ ወታደራዊ ዓቕሚ ናይ ዩክሬንን ኣደላዲሎም ሓንሳብና ሓዋርን ዝገበርዋ ከይተበገሰ ስለ ዝተረኽመሸ ድሕሪኡ ዩክሬን ብፍጹም ክስዕር ከም ዘይትኽእል ኣሜሪካ ሽዑ ተረዲዎ ድሮ ነቲ 60 ቢልዮን ዝሃብዎ ክህቡ ይደልዩን እዮም ነይሮም ንዝተወደበ ኩናት ክንሓግዛ ይንደልና ዝብል ምክንያት ተጠቂሞም ነይሮም እንተኾነ መንሳ ዓረብ ዘየገድስቶም ናይ ኣፅዋር ካምፓኒታት እዮም ዝብሉ ይቕፅል ኣለዎ እቲ ኩናት ምክንያቱ ረብሓ ናቶም ሰዓራይ ትሰዓር ትውግእ ክሳብ ዝቐፀለ ረብሓ ስለ ዘሎ ፎርኤቨር ዎር ስለ ዝኾነ እቲ ፕላን ስለዚ ከም ንሪኦ ዘለና ሕጂ እውን ጆ ባይደን ዝገብሮ ዘሎ ፖሊሲ ንዓውደ ኩናት ብፍጹም ክቐይሮ ከም ዘይክእል ፈልጡ እዮም ነቲ ሚዛን ናይ ኩናት ድዩ ነቲ ማዕዝን ናይ ኩናት እንታይላ ስቃይ ናይ ህዝቢ ነቲ ኩናት መሊሱ ከጋድዶ እዩ መሊሱ ናይ ኒክለር ኤክስቸንጅ እውን ክፈጥር ክእል ይኸውን ሓደጋ ጥራይ ክፈጥር ዝኽእል እምበር ንለውጢ ነቲ ውፅኢት ከምፅእ ዝኽእል ኣይኮነን እዚ ድማ እዩ እቲ ዝዓበየ ኩነታት እናተጋህደ ዝመፅእ ዘሎ ክንምንታይ እሳቶም ፕላናት ክቕይሩ ይፍትኑ ኣለው nothing is changing missile system, or sometimes referred to as ATACMS. Talk to me about what they are, their capability, and why this is a potential turning point. Yeah, Frederica, the MGM-140 ATACMS, as you mentioned, the Army Tactical Missile System, has a range of around 180 to 190 miles. And what it can do is it can attack things like ammunition depots, troop concentrations, logistical centers, all of those kinds of things that could resupply a front line. So what the purpose of this is, from the Biden administration standpoint, is to actually make it possible for the Ukrainians to prevent the Russians and the North Koreans from attacking the Ukrainian concentrations in Kursk, which is the territory of Russia that Ukraine has occupied since August. So these missiles are designed to go in and to take out. So እንታይ ዝብል ዘሎ እንተሰሚዕኩሞ ብሓፈሻ እቲ ውሳነ እንታይ ውሳነ እዩ ዝኣፅዋር እዚ ስለምንታይ ነዚ ውሳነ ሂብዎ እንታይ ዓይነት ዓቕሚ ስለ ዘለዎ እዩ ንዝብል መኻዚኖታት ናይ ኣፅዋር ናይ ሎጂስቲክስ ቦታታት ናይ ገለመለ ንዓታቶም ብምህራም ጠቕላላ ክዕንወልካ ስለ ዝኽእል ነቲ ራሽያ ብፍላይ ኣብቲ ኩርስክ ሪጅን ዝበሃል ዘሎ ኣብ መሬታ ዘሎ ማለት እዩ ሰራዊት ናይ ዩክሬን ኣብ መሬት ናይ ራሽያ ዘሎ ንዖም ንምውፃእ ትብገሶ ዘላ ንዑ ንምፍሻል ወይ እውን ንዑ ንምቁፅፃር እዮም ነዚ ውሳነ ገይሮሞ እዩ ዝበሃል ዘሎ እዚ ንሪኦ ዘለና በዛ ኣፅዋራት እዚ ጌርካ ንሓደ ዓውደ ኩናት ክትቅይሮ ምፍታን ከምኡ እንተዝኾኑ እንዳ ብቐደም እንዶም ተጠቀሙሉ ነይሮም እቲ ኩነታት ንክትቅይር ግን ዘይተጠቀሙ እዚ ኣፅዋር እዚ ባይ ዘ ወይ ክነግረኩም 20% ናይ ዩክሬን ምን ሒዝዎ ኣሎ ንብል ነርና ራሽያ ሒዛቶ ኣላ ንብል ነርና ምሽ ሶ ኣብነት ኣብዚ ንክርዳእና ብቐሊሉ ክንሪኦ ማለት እዩ ኣንፃ ኣብዚ ከሪአኩሞ ኣብዚያ ነይራ ሓንቲ ካርታ ኣብየማ ኦኬ ኣብዚ ንሪኦ ዘለና እዚ ቀይሕ መስመር ዘሎ ሰራዊት ናይ ራሽያ ኣፅዋራቱን መኻዚኖታቱን ኣብኡ እዩ ዘሎ ሰፊሕ ዝኾነ ኩናት ድሮ ንከባቢ 3 ዓመት ተኻይድ ኣሎ እዚ ኣፅዋር እዚ ኩሉ ግዜ እዮም ዝጥቀሙሉ ኣብኡ ነቲ መኻዚኖታት ናይ ኣፅዋር ቦታታት ናይ ኣሜሪካ ናይ ራሽያ ንምህራም ይጥቀሙሉ እዮም ምክንያቱ ነዚ ኣፅዋር እዚ ኣብ ውሽጢ ዩክሬን ክጥቀሙሉ ኣሜሪካ ቀደም ኣፍኪዳትሎም እያ ነቲ ኣፅዋር ክትቦም ከላ ኣብ ውሽጢ እዚ ዕላማ ናይ ውግእ ቦታ ኣብቲ ቅድመ ግንባር ዝበሃል ዘሎ ከም ዝደለይዎ ክጥቀሙሉ ከም ዘለዎም ሂባቶም እያ እቲ እንኳ ሕጂ ፍልልይ ኮይኑ ዘሎ ነዚ ኣፅዋር እዚ ተጠቒሞም ኣክንዲ ኣብዛ ዓውደ ኩናት ኣብኡ ዝሰዓሩ ዘለዉ ንዑ ነቲ ኩናት ሚዛን ንምቕያር ክንዲ ዝጥቀሙ ንውሽጢ ራሽያ ገይሮም ነቲ ኩነታት ናብ ካልእ መዓዝን ንምቕያር እዮም ክጥቀሙሉ ፈቲኖም ዘለዉ ስለዚ ከምዚ ዘይነበረ
ويون نزع جزية زيادة يجلس بيوزن برخي مثلكم كل جزية مستقم مليام نيرهم كم تزدل لجن إير ديفنس سيستم جالن سلزلهم كم تزدل لنا تعودوا كينات كغيروا أي كعلن الذي نريز لنا كل تزارب وزلوا حجون نتكوينات اسكاليت كقبر دامبر بفولو حدش نجر فترة زخلا يكون depots, troop concentrations, logistical centers, all of those kinds of things that could resupply a front line. So what the purpose of this is, from the Biden administration standpoint, is to actually make it possible for the Ukrainians to prevent the Russians and the North Koreans from attacking the Ukrainian concentrations in Kursk, which is the territory of Russia that Ukraine has occupied since August. So these missiles are designed to go in and to take out those kinds of things like those logistics installations that I described, and they're designed to do this in a very efficient, very lethal manner. And it's one of the most lethal weapons that the U.S. has in its arsenal. And if the Ukrainians can use it the same way that the U.S. would use it in a similar situation, then it could very much change the way in which the war is being fought right now. So would there be بحبشة كم نريد زلنا دتي عبي حدقة كورد زخل حدقة ناس وارسل زخنة نتي كينات قال ملك سكيرو يخليو أمريكا ونابكم كونتات تكمل يوكرين دما نزت تقيمة نتي وتهدراوي مدلاوات ناي راشا من البات ويونتي عقمناتو كتداخل تدخل تخونيز بالزلو نري ترايغات بالنزي ما بعفهم كروب زعزينا سمينا نري نبل بحفشة ناب حدقة جامعة زين يخيل كم زل زكينات ينفت I hope هابزلو نابز كده داي كيدن قون راشا دما اير ديفنس سيستم ناتايت حنا يقون ابكال نيكولار وكينات خيس لزين دلي ايلو مي ارستياب زون ودكم فتنينا كم وترو نقولنا كغزغ الحبريتا يزغرب لايك مقبار سبورت مقبار شير مقبار ريتهم بمقداف دما تحبابرنا بالكو نزا قد اسيت لبواسم عالمنا بارتفيشال انتليجنس ببلوكچين تكنولوجي كمون بروبوتات تحنببلو زلا انت عينت منقدي ويقعزون توصلنا يزواصعنا نزبل حتوك حجز منتال مجمريا اب حنت سراح اب حد عودي سيرتيفيكيت وي سراح يزك نبري مبال صبغ وسانه يكون انتايدا مجمريا نت تكنولوجي زحنببلو زلا حدش سيكتورز ابو ينفست نقبرالنا بمنقد ستوك ماركت كمون نبع الكريبتو كرنسي فليتنا استوعيلنا كنتك أملهم كنكلالنا إذا عدل إذا زدقام عدلون أيقونن كالي دما نت تكنولوجي كي واحد النخلو كنمهارو كنبقاسا لنا انتاي عودة كنفلت علينا إذا تماهيريك محجوزة يكونس تنبحدش كنمهار كنبقاسا لنا نعوز حقس بروغرامات دمال لنا آتيكم رايوو حقساكم دماي خليو Thank you.